Pulano Kaitorno hambai hojora kaham ni bagai tai Kristo tui takuk tai bukuk songno bo chini bugra Jisu Kristo ni mungbai khaksangma tai sibai yaparo. Hake takuro bukrok tini hingke seng Kaitorno khulumani obo Kaitorni dagimani mote engna nango eba Kaitorni dagimani mote Kaitorno khulum yake tamo engnai obono tui seng tini elembago cherin elewana. Takuro bukrok elembago abihu bai nada phunai khorokni borok tongo. Borok wngkha Aaron ni bwsarok जों lekhamung 3 ni 2 nuknai pori naikha hingke oro Aaron wngkha Musi ni takuk Aaron bai Musi ni bufa wngkha Amram जों 1 bosong 3 ni 6 pori naikhe nuknai Aaron ni bwsarok wngkha Osai ni samung tangna bagui songjak hanai elembago sawo lekhamung 3 ni 3 tai Kaitor si borok no Osai ungnani bagui ringu niso lamromani 28 ni ego chini jorao ke borok je borok hai borok chini jorao ke pastor songhor dikon ni leaders rok obahai rok ta tai nadi lamromani 24 ni ego tai 24 ni 9 10 11 oro sawo abihu bai nadab Kaitor bai baithang ringjak tai borok Kaitor ni ganao ringjakha sak baithang Kaitorni khorang khanajak eba malaijak aboni bagui borok ajorani belai special Kaitorni borok khnai chinijago phiaba nadab bai abihu Aaron thuyasani swkangno thuyka tei borokni kunu bosong eba bwsarok kwrikha tai borokni bodla Ilyasar bai ithamarse Osai wngsiwo hniso 1 bosong 24 ni 2 pori naikhe जों obono nugui mano naidi borok khoroksa Kaitorni kubui selengni bwsarokse Kaitorni kubui selengni nukhungni borokse tei borok sak baithangno Kaitor bai malaijak tei Osai chongjak phiaba borok bahaike thuyka obo belai kheno wanama sinsa tei wan sukjak naikok asole takuro bukrok abihu bai nadab Kaitorno khulumna thangtani se borok thuyo borokni langma aprose saw जों Levi 10 ni ego naikhe oro hai hini saw Aaron ni bwsarok nadab bai abihu kaisa kaisa dugol nawi oro hor phanangui tai oro satrai ruwi bwgrayungni bwskango hor kwthar no yafarka hini saw tamukhe bwgrayung borokno obo hai ke dagi mase krui borok no naidi borok bwsukse Kaitorno khatung khaja ke khulumnani thangmani tai borok bwsukse confidence ke thangkana bwkha khom ke thangkana Kaitorno khulumna bagui tai borok Kaitorno khulumna bagui dugolo satrai motom rui thanglaika hniso haipano dukhoni kokhe phia Kaitor borokno obo hai khladi hnai samani krui eba dagimani krui hniso obono nadab bai abihu borokni bwkhani musungma bai Kaitorno khulumnani musungkha awni bagui borokni bwkhani musungmani mote Kaitorno khulumnani thanglaiya phiaba Kaitor borokni a khulumano yasak yakarui ulta borokno spragui borokni langmase chowi thangsio takro bukrok obono naiui जों tamo srengmungman hingke Kaitorno worship khlaina hingke जों Kaitorni dagimani tuise ma khlainai chini bwkhani musung tuya bwkhani musungmani obo wngkha bahan bwthuni musungmasi Kaitorni musungmasi pholani musungma wngkha Kaitorni musungmase Kaitorni koksi o pholani musungmani so tabuni Christian rok wan sugui tongui mano o swmai katalni jorao obo hai kwrui obo hai englak hni oni bagino tabungni jorao Christian rokni bisingo Christian motharogo जों naharui naikha nugu sakni musung tui raida banogui Kaitorno khulumlai tong bahan bwthuni wan sukma bai nijini bwkhani musungma bai Kaitorno je musung tuike khulumlai tongo a je nadab bai abihu khlaima haike phiaba takuro bukrok swmai kataloke जों Kaitorno je sini sakni musung tui khulumui mano hnui wan sugui tongke belai bejuabo khlaijaksigo जों elembago naimano John 4 ni 24 tamasa naidi
Kaitorle pholase oboni bagino bono khulumnai rok phola bai kubui bai ke ma khulum thai hiniso ortamusa number 1 phola bai hiniso number 2 kubui bai hiniso haike oro je phola bai kubui bai hini samani obo borokni sakni muchungma tei worship khladi honmaniya phola sabo ge phola angka kaitorsi te kubui sabo angka kubui angka kaitorsi kubui tamo angka kubui angka kaitoni koksi chini borokni bisingo kaitor hai kubui kebo kri kaitor simingsi 100% kubui kaitoni kok simingsi 100% kubui borokle khorok sapono 100% kubui kri awni bagi sing kaitor no khulumna hingke kaitoni kokni mote kaise sing kubui bai khulumui manai tai kaitoni kokni mote khulum kese sing phola bai khulumani khlainai tamuke kristoni bukhukni kok se phola tei muthangnai hiniso nok jon kotma kaham soini te soitio pori nai khunugo borokno muthangnai ingkha kaitoni phola se hiniso borokno muthangnai ingkha kaitoni phola se borokni phanlai mungsa sugya ang norokni thani kok samani obono phola obono muthangnai hiniso ang norokni thani wo kok samani obono phola obono muthangnai ni Jesu Christus ang bagani jeng je phola bai Kaitor no khulumna hmani abongka kaitoni kristoni bukhungni kokni mote eba kaitoni kokni mote si jeng khulumna ni nango gobangma christian ro wan sugui tongi mano bukhani musungma bai khulumano phola bai khulumani hini phiaba bukhani musungma obo ungkha bahan buthini musungma se Kaitor no jeng worship khlainani thangka ke truth and spirit hini so mane obo kaitoni kok bai si kaitoni kok baisi kaitoni kogo sijak tongmani mote kaitoni kogo sajak tongmani mote dagijak tongmani mote se jeng kaitor no khulumna ni nang ori bagi smai katalo phano jeng kaitor no je bukhani mutung tei khulumaiya kaitoni kokni mote se kaitoni kogo sijak tongmani mote se jeng kaitor no ma khulumnai eba worship ma khlainai ori bagi smai katalo bo sajak tongo Peter tam sakanadi 1 Peter 2 ni 21 Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims, abstain from fleshly lusts which were against the soul. Mane ani khazani rok ang norok no borok kubunte rok lama lamrnai rok hunai koijawo bahan ni mutung mung no sak pharoi tonglai di niso obo u enamba katalo sijak tongmani inke oboni bagino nadi Peter damo saka Peter oro sana nai tongmani ka bahan buthini musungma tei ta tongdi eba ta hindi niso ta khlai di niso bahan buthini musungma obo chini pholani langmani bagai kena ari haisi bahan buthini musungma obo borokni pholani bagai kaisa dusman haisi on bagai jeng Kaitor no khulumbui tongna hingke bahan buthini musungma no maya karnai ong yake chini pholani langmawo nada bai abihu hai engi mano jeng spiritual lo eba pholani langmawo kuthui phanangi mano tamke jeng Christian rok jeng Christian rok bo bugrani osaisi hni sajago jeng kristoni borok hni gosike jengbo nadab bai abihu hai osai bosungni borok gosi khobjago aun bagi Peter sau 1 Peter 2 ni 9 10 11 norok ke songjak bosongrok norok bugrani osai rok norok dofa kethar norok Kaitorni sakni borok norok Kaitorni wanama singsa samungno pina bagai songjaka bono norok no munakmani ongkhoroi ani naithok sungsa sawo phaidi hni ringu agi norok Kaitorni borok ya tabukhe norok Kaitorni borok ungbai kha agi norok Kaitor bai khairok jagya tabukhe khairok jakbai kha oboni bagai takuro bukurok
wansugui naidi o osai bosong Kristoni osai bosong Kristo bai je osai hnei songui najaknai rok obo joto puito khlainai borok mose saitung or bagino takuro bukurok sing bunyo siming yasi sotai kri sing jotono Kaitorno soi ke khulumna bagui barokna bagui barja rojaka haike sing Kaitorno kubui bai phola bai ke khulumbui jatong eba sing abihu bai nada phai bukhani musungma bai da Kaitorni buskango phaitong sing chini o osaini samungno Kaitorni dagimani mote soi ke khlai datong jodi khlaya hinke sing bo nada bai abihu hai ingni mano takro bukrok sing jesek bosor Christian ngai worship khlai tongni chini worship Kaitorni kokni mote ingyake eba truth and spirit kubui bai phola bai ingyake sing Kaitorno jesek pano khulumbui tongdi obo haino sugya magna ngai tongnai oni bagai obono srungthai sing je mansak elembago je khlaidi hunmani haike no Kaitorno khulumnani bagai o khulumani pandarogo bo khlaitai borokni bukhani musungma baya bahan buthuni musungma baya borokni wan sukmung baya gobangma borokno Kaitorno khulumna hinke sakni musungma bukhani musungma bahan buthuni musungma bai bo Kaitorni buskangbo phainani musungjak phiaba bukhani mote ingliya bukhani musungmani mote ingliya hinke bo Kaitorni khuluma pandawo sudase thangnani musungjagya o modern jugni Christian rokno nainai khan Kaitorno surina bagai hinke borok sungsani disco hairok se nangai thangsiu music instrument kuplung na nangnai mo thawo music tamna nangnai Kaitorno lobby resapna hinke potre pot jemon DJ rok tamui mosalai bisma koli mosalai ke simise Kaitorno lobrani bagai bekhasrangjago asole sungsani bebak tomung samungno nahar naike sungsaro bororokni bukhani musungma tai bahan buthini musungma bai mangse himlai tong chini omol paithakni zorawo busukse kirma sinsa angi tongkha bororok Kaitorni kokni oroni hoite tomung samungno srungliya bebakno gobangma Christian rokno tabuk Bollywood Hollywood celebrities hero heroine ni lifestyle rokno naise o tomung samungno srungi tong borok khaike se tongnani musungjak tong kebo phano Bible ni tomung samung rokno dagimung rokno tui riksawi obono srungi tongnani musungjak obono sak putali naithai jeng bubohai borok jeng bubohai Christian jodi jeng Kristoni borok hinke jeng o sungsani borok bai different eba juda angnai chini feeling chini emotion chini muchungma chini tomung samung chini kok samung chini wan sukmung o sungsani borokni slai juda angthai chini thinan sukno hausi angthai chini feeling chini naharmung chini muchungma chini wan sukma ro sukno hano tui singthai jeng tabuk phano Kaitorni kokni mote eba truth and spirit ni mote Kaitorno worship khlaya ko hinke jeng chini bukhani mote bahan buthini mote ngui tongkha hinke chini thaniwo slaijak mong phaigla bahan buthini mote chini bukhani mote jeng tongui tongkhe taphano chini thaniwo Paul sama hai obo hai tomorok nukjaknai Paul Galatian chongno sawo borokni sakni musungmani Galatian 5 ni 19 20 21 pori naikhe sungnugo borokni sakni musung dui tongmani obo ungkha kasui phang borok buitala ungu tomung sitra tongu sak tongthok tongu takjak motaino suriwu sekal ungu borok kena ari inglayo bulayo musulayo jolilayo sak hamna batailayo kaglayo good khalayo borok rishi gonang soak nangai jram baijao omo hai tebo samung khlailayo sekango hunma hai tabukbo ang norokno hunu omo tui tomung tongnai rok borok Kaitorni hawa haban tamanglak takuro bukurok chini bisingo tabuk phano obo hai tomung nukjagui tongkhe jeng Kaitorno kubui bai phola bai khulumnai borok yako oboni bagai jeng chini o bahan buthini muchungma eba chini bukhani muchungmani mote no jeng yakarui jeng kubui bai phola bai khe Kaitorni thani ma phainai mane Kaitorni kok bai tuiduljak borok na nangnai bahan buthini yokna bagai jeng phola bai tuiduljak borok na nangnai oboni bagai no Paul Galatian chongno saka je Galatian 5 ni 16 17 bo
Ang samake haisi norok pholabai tuidul jakdi sakni musung tui ta tongdi. Oni bagino takuro bukuro phadi chini langmao chung Kristoni langmao himtaini wo chung boba haike himui tong. Kristono Kaitorno suriwi tongo poito khlai tongo hnei chung sawi tongo haipono chini jibono chung Kaitorni pholabai tuidul jakda eba chung chini sakni musungmani bukhani musungmani chini wansukmani moteda chung Kaitorni lamao himui tong. Chung Kaitorno bahaike khulumbui tong chini bukhani musungma chini wansukmano supungna bagaida eba Kaitorni dagimani mote pholabai kubui bai khede chung Kaitorno suriwi warship khlai tong. जों chini sak no serene hake tini asuk nong situng Kaitor जोंनो chini bukhani musungmani o bahan butini musungmani जोंनो phiyogoi bini pholani musung tuikhai Kaitorni kokni mote जोंनो tongani bagoi tuijul jathung hake jotono Kaitor khairok jathung asuk no hambai.